Bienvenidos, vamos a seguir con la cerilla. El dangelos Queen, muchas gracias por todos sus comentarios. Y La chica sostenía un encendedor. Aunque Queen no fumaba bonita, no podía negar que su presencia allí le hacía sentir como si su corazón ardiera. No sabía si Queen la estaba dejando. Ver es intencionalmente como una especie de castigo por salir esta vez. Tú misma lo permitiste, entonces, ¿cómo, cómo podría estar enojada? Cariño, ¿en qué estás pensando? Te estaba llamando todo este tiempo. Todavía no he bebido, ¿quieres? Puedo pedir un coche para que te lleve a casa. El primer hombre que mencionó el nombre de Queen se acercó. Lleva un buen rato vigilando a la pequeña, aprovechando la compañía para acercarse. Al principio la había saludado educadamente, pero ahora incluso podía compartir la mesa del almuerzo con Bonita. Un paso que no era pequeño absoluto. ¿Quieres algo de beber? a llevarte a casa, volvió a preguntar el hombre. Bonita frunció el sueño a ver el vaso frente a ella. No porque no pudiera o no quisiera beber. Sino porque le molestó ver a su nueva observando a otra persona. Esa mirada que tanto apreciaba le inquietaba. Aquellos ojos impredecibles siempre mirando hacia abajo. Todavía tenía un poderoso efecto en su corazón. Puedo beber, pero no necesito que me lleves a casa. Llamaré a mi novia para que me recoja. Ya está oscuro, puedo llevarte a casa. Tú no es mujer, ¿verdad? Es peligroso salir de noche. Te cuidaré mejor en el trayecto y te regreso. Incluso sabiendo que bonita tenía novia, los hombres, como salud no les importaba. Pero aún que estuviera en un romance con alguien del mismo género lo emocionaba más, porque implicaba que nunca había estado con un hombre, y Saru quería ser el primero en mostrarle cómo se sentía realmente hacerlo con alguien de su género. Bonita ya dijo que llamaría a su novia, así que déjala en paz, deja de insistir. Una colega mayor y cercana a Bonita intervino, no queriendo que la atmósfera se volviera incómoda, debido a las desagradables palabras de ese hombre. Solo dije por si acaso le interesara, si no entonces, que se vaya sola, dijo el hombre. La joven no dijo nada, ni aceptó ni rechazó, lo que hizo que el hombre sonría levemente con esperanza. El romance de Bonita y Queen era un secreto, pero nunca lo había revelado públicamente, debido a consideraciones de estatus social y trabajo. Muchas veces cuando visitaba a su novia en la empresa, llegaba a sus oídos comentarios. Al principio Bonita no le importaba, pero con el tiempo se le metieron como una mancha. Nunca lo había limpiado, simplemente pensaba que si lo ignoraba nada importaría. Pero ¿quién lo iba a saber? Todo podía acumularse desde lo más pequeño hasta lo más grande. El supuesto estatus social siempre la agobiaba, la atacaba y le hería silenciosamente cada vez que bajaba la guardia. Esa fue una de las razones por las cuales intentó encontrar lo que podría llamarse sus fortalezas, para poder centrarse en ellas y usar su pasión como palanca para elevarse a un nivel superior. Al final la fiesta de esa noche ya no fue agradable para ella, porque estaba celosa. Sentía que su corazón ardía, y no se atrevía a hacer nada. Tenía miedo que desapareciera de la vista. La otra persona le había dicho que saldría a tomar con sus amigos. ¿Cómo podía saber que alguien la seguiría y trataría deliberadamente de impresionarla de esa manera? Quinn sintió un escalofrío inusual. Al agacharse y mirar a Bonita, supo al instante de razón. Su adorable rostro apartó la mirada al encontrarse con ella. Eso fue suficiente para que Quincy se diera cuenta. Bonita estaba enojada. Si te gustó el video, por favor dale me gusta. También compártelo y no olvides suscribirse al canal. Vamos a seguir con más spoilers de Muchísimo. Bye bye y espero que hayan tenido un buen fin de semana.